Itu rumah Irfan, bilik Irfan diorang mau buat kan? Belum siap lagi. Nanti ada sudah bilik sendiri ya. Sukakah ada bilik sendiri? Suka tak ada rumah baru nanti? And sukakah dapat rumah baru nanti? Alhamdulillah. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم وعمري ناقص كيف احتمالي فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب. Tukang yang ini semua adalah grup-grup tukang yang membuat pembinaan di sinilah, membantu Ustazah Talfa. Jadi kenapa yang sekolah tu itu rumah ke tu untuk asrama? Asrama ya. Tapi macam lambat siap ni sebab bajet kot kurang. Oh, bajet belum cukup lah, belum kurang lah. Jadi ada sikit orang sedekah kita beli, sedekah kita beli. Begitu ke bang? Oh, macam mana lah daripada pembinaan ni bentuk yang abang buat ni? Berapa bilik tu? 4 bilik. Oh, jadi boleh pecah sudah lah kan. Sekarang ni kesian satu bilik ramai-ramai pada orang kan. Alhamdulillah bang mudah-mudahan murah rezeki abang juga. Alhamdulillah. Sekolah agama ni semua memang Ustazah Talfa yang buat lah. Ya. Oh, kita yang selalu dia panggil untuk bertukang lah. Ya, betul. Yang ini untuk apa ni? Tanda apa? Tandas. Oh ni tu bang. Supaya selesa anak-anak ni kan. Begitu lah. Dah mana lah mau kuih juga dia. Aduh. وذنبي زائد كيف احتمالي إلهي عبدك العاصي أتى. Seronok lah tengok anak-anak ni bermain. Untuk makluman rakan-rakan semua, inilah Ustazah menghabiskan duit mereka untuk membina sekolah untuk anak-anak yatim dan masjid Ustazah bina di tanah mereka. Itu rumah mereka. Ini sekolah yang dibina, sekolah dinamakan Sekolah Agama Rakyat Bukit Lalang. Inilah yang wajib kita membantu ni sebenarnya. So, lihatlah. So, ini masjid dia. Saya kena ikut Ustazah. Itulah murah rezeki Ustazah ni. Assalamualaikum Ustazah. Hari ini kita berjumpa lagi untuk saya jayakan video seri 2. Untuk ni, untuk sebab kita tengok kesian sudah asrama ni tak siap-siap lagi ni. Jadi untuk mempermudahkan kita, mana tahu manusia yang berhati, insan berhati mulia di luar tu untuk menyumbang, memudahkan anak yatim ni dapatlah rumah orang kata lebih selesa lah. Jadi sejarah Ustazah, cuba Ustazah ceritakan. Saya nampak masjid, saya nampak sekolah,
Apa sejarahnya ni Ustazah yang terbuka hati ni? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Zaidi. Cik pemulih Zaidi pemulih. Cik Zaidi yang senantiasa mengambil perhatian, mengambil berat tentang khususnya anak-anak yatim di bawah jagaan saya, dan begitu juga soal sekolah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kehadiran si Jack ini membawa infak yang besar kepada sekolah khasnya. Jadi sejarah sekolah ini saya terpanggil karena pada ketika saya sekolah pada tahun 80-an, saya bersekolah di sekolah pondok yaitu Khairiyah Pokok Senang, Kepala Batas Pulau Pinang. Jadi saya lihat di sana bagaimana cara-cara Tok Guru mengajar dan belajar, termasuk juga orang tua-tua. Jadi bila sudah menjadi manusia, orang kata yang tahu dan ada sedikit kemampuan. Jadi saya mula semat di hati. Saya mula tanam di hati dan azam saya untuk saya bila mana saya sudah keluar daripada sekolah ini, saya akan membina satu sekolah di tempat saya, yaitu Sempurna untuk membina sekolah agama. Dan juga perencanaan pertama tu pondok orang tua-tua, sebab asalnya lah. Ya, dan tidak terfikir langsung untuk anak yatim ini. Namun izin Allah, apapun ini adalah ketentuan daripada Allah. Karena saya tidak menyangka, saya menjaga anak yatim mulai daripada tahun anak itu sudah sekarang berada di tingkatan 2. Tapi dia bermula saya pelihara daripada tahun 2. Berarti pada masa itu dia umur 8 tahun. Jadi sehinggalah sekarang. Jadi mungkin ini saya anggap ini satu anugerah Allah, dan inilah ketentuan Allah yang Allah berikan kepada kami, sehinggalah terpanggil yang lain. Dan saya juga mengajar kelas Al-Quran di Masjid Pekan Sempurna. Jadi daripada detik itulah mereka ini memohon untuk bersekolah di sekolah agama inilah. Tapi pada masa itu sekolah agama ini belum lagi terbina karena saya tidak ada kemampuan. Terus teranglah, sebab kami mendaftar sekolah ini pada tahun 2000. Jadi alhamdulillah, bila ada rezeki-rezeki daripada Allah, maka atas dasar kalau Rasulullah SAW dulu atas dasar takwa, atas dasar iman. Jadi yang ini kami bina atas dasar keinsafan. Artinya keinsafan diri kita sejauh mana perjalanan hidup kita di dunia ini, namun ianya akan tinggal, tapi akhirat juga yang kekal abadi. Dengan kata Ustazah ni hilang rock saya terus. Jadi itulah makanya terus terpanggil. Kita akan berusaha terus. Jadi insyaallah mudah-mudahan dengan berkat juga saya membawa orang berumrah. Jadi kumpul-kumpullah segala ada keuntungan daripada sana, kelebihan RM50, 100. Maka inilah sekolah inilah terus terbina dengan atas dasar keinsafan dan kesadaran sebenarnya, karena kita dididik daripada kosong. Maklum dulu, jadi bila kita sudah balik ke Sempurna, begitu orang kata orang tua-tua sejaklah yang orang kata macam ilmu ialah kita dengar tadi Pokok Senang. Pokok Senang Pulau Pinang. Ustazah buat apa sana? Saya sekolah. Saya lepas daripada tahun 6 di sini, saya ditarik oleh Yayasan Sabah, dan alhamdulillah saya bersekolah di sana selama sehingga 86. Saya dengar kalau dulu orang yang terpilih oleh Yayasan Sabah ni orang yang bijak-bijak. InsyaAllah bolehlah. Masa itu kan kita masa itulah kan orang masih lagi remaja, masih lagi. Jadi alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan izin Allah dan dengan kesungguhan mama bapak saya, yaitu Tuan Haji Ubah dan Haji Mutiala, maka saya diizinkan untuk pergi sekolah agama.
Karena pada ketika itu memang terlalu sedikit. Dan susah nak pergi Memang semenanjung. susah, memang susah. Tiket sampai 2-3 ribu Iya, zaman. masa itu memang susah. Tapi alhamdulillah dengan berkat kesungguhan mereka ini, saya teruskan juga belajar pada ketika itu masa di pondok, sebab suasana pondok ini berbeza. Berbeza? Dia bukan macam asrama, tidak. Oh, lain. Dia macam memang pondok-pondok yang dibina daripada daun-daun nipah. Kira usang lah. Usang, dan saya belajar pakai lampu pelita. Itu alhamdulillah anak-anak sekarang terlalu mewah. Jadi saya dulu sekolah pakai lampu pelita. Pada saat ada lagi satu ketika masa hidung ini jadi hitam sebab masuk itu. Jadi syukur alhamdulillah, tabarakallah, mudah-mudahan Allah limpahkan rahmat dan mudah-mudahan diampunkan segala dosa dan menjadi titian sirat untuk arwah bapak saya dan mama saya. Begitu besar pengorbanan beliau karena dia mau saya lahir daripada pendidikan agama. Jadi katanya dia tidak bangga bila anaknya keluar dengan aliran akademik. Dia kata dia mau aliran agama katanya. Sebab katanya nanti esok lusa katanya bila mama mati, kau yang katanya memandikan mama. Jadi alhamdulillah tercapai segala hasrat mama saya tadi. Jadi sehinggalah bila saya balik kemari, ini sejarah ya, sejarah artinya bermula keinsafan dan terbinanya bangunan ini atas dasar memang kita punya hati. Hati kita memang daripada dulu niat kita sudah bulat untuk seandainya satu ketika satu masa saya mampu untuk saya membina sekolah rakyat pun jadilah. Jadi alhamdulillah kami daftar dan itulah jadinya sekarang yang di sana yang kita gambar tadi, alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan ianya berterusan dan menjadi infak dan sehinggalah akhir hayat kami akan anak-anak akan mewarisi sekolah agama ini insyaallah. Jadi sekarang pula terpanggillah pula asrama anak yatim ini. Jadi syukur alhamdulillah Tuhan saja yang membalas, kami tidak ada dapat menjanjikan apapun untuk kita karena kita selalu senantiasa mengambil perhatian sama ada secara langsung ataupun tidak langsung, singgah sekejap pun untuk mengantar sayur-sayur. Jadi syukur alhamdulillah, tabarakallah ya Allah. Terlalu entahlah, Allah sahaja yang mengetahui dan Allah sahaja yang menilai. Sebab kita ini adalah seperti mana janji Allah itu, orang yang bersedekah dia dalam keadaan yang tidak tahu orang, maka sedekah itulah yang diiktiraf yang besar pahala dia karena sehingga tangan kiri pun tidak tahu katanya. Jadi itulah alhamdulillah, terima kasih, mudah-mudahan panjang umur sehat selalu, mudah-mudahan bertambah rezeki dan mudah-mudahan juga sekolah ini akan terus berjaya dan akan terus melahirkan anak-anak didik yang cemerlang, yang pandai membaca Al-Quran, yang hafaz Al-Quran insyaallah. Itulah niat dan harapan saya. Sebenarnya kemarin pun saya tergerak hati untuk, dulu saya kata Al-Quran, tapi dah tua-tua lama meninggal, kami minta maaf. Kembali hati saya tu ada masa mau belajar balik juga. Subhanallah. Mungkin boleh buat untuk orang dewasa juga seminggu 2 kali. Insyaallah ya, betul. Boleh kan? Iya boleh. Sebab di sini sekarang saya ada kelas untuk dewasa, untuk pengetahuan semua, untuk pengetahuan semua khasnya di daerah Sempurna, kesinambungan daripada Masjidil Pekan. Sebab sekarang Masjid Pekan kita nampak sudah dibongkar. Jadi saya bawa ke surau yang tadi. Jadi semua ini di sini ada dewasa-dewasa, orang tua bukan juga orang tua nanti. Orang yang berusia sudah, alhamdulillah, dan orang yang pensiun juga, orang yang pensiun perempuan-perempuan dan ini pengetahuan semua khasnya di daerah Sempurna ini. Kita ada kelas Al-Quran itu dan ada juga kelas membaca kitab. Ustaz Haji Muhammad setiap malam lepas maghrib dia akan membaca kitab. Jadi itulah yang dapat kami sumbangkan kepada agama insyaallah, kepada bangsa, khasnya di daerah Sempurna. Mungkin ada yang tidak ternampak lagi ataupun dia orang sebab dulu orang tidak tahu. Sekarang ni alhamdulillah dengan adanya video pertama kita. Ya, syukur alhamdulillah. Sekarang satu Malaysia pun sudah mula buka mata, cuba dan faham
yang kita buat ni bukan macam suka-suka, macam scam, tapi dengan niat yang betul untuk membantu. Amin. Jadi insya-Allah video kedua ni adalah tujuan dia untuk mempermudahkan pembinaan asrama anak yatim. Mereka lebih mudah, bila lebih selesa lah. Iya betul. Sebab bila kita bina ini, mereka ini artinya kita dapat terbiah lah yang betul-betul dia orang ada aktiviti. Lepas tu kita cari guru-guru agama ataupun siapa yang sudi untuk menabur. Sekali-sekali dia orang datang kemari riadakah untuk melayani hati-hati anak-anak yang kesepian ini lah, yang mengharapkan kasih sayang ini. Jadi senang, mudah. Bila dia di rumah ini, jadi kita paham dia bila di rumah ini, dan mereka ini akan terus membesar. Jadi orang kata memang lain lah kan keadaan di rumah dengan bila kita buat asrama ini. Jadi alhamdulillah memang apa yang kita nampak, dan juga ada juga segelintir termasuk macam kita, bila ada orang yang sudi meluangkan masa, artinya anak-anak ini teruslah ke teruslah ke sekolah ini, ke asrama ini. Jadi bolehlah diorang di sana selesa. Jadi insyaallah karena di sana pun kita nampak itu memang dia memakan belanja yang banyak lagi, sebab katil dia pun bukan calang-calang tu, bukan kecil belanjanya. Katil tidak ada lagi. Saya cuba usahakan, Tilam tiada lagi insyaallah. Saya cuba sebarkan video ini supaya ramai kawan-kawan saya di Semenanjung, yang saya banyak kawan-kawan yang bekerja besar dan mampu untuk membantu. Walaupun saya ni peniaga kecil, tapi kawan-kawan saya mampu ramai. InsyaAllah. Tapi apapun, kita punya Scuba Jeff di Mabul dan juga Good Vibe Cafe di Sempurna akan terus berusaha semampu yang kami mampu untuk membantu juga dalam apa bentuk. Terima kasih. InsyaAllah mudah-mudahan Allah berkati perjuangan kita, karena mudah-mudahan Allah terima segala menjadi amal ibadat kita di hari kemudian nanti. Itu yang kita harapkan. Orang kata saya pun risau mati, jadi tak ada apa nak bawa nanti. Jadi manalah tahu ada doa anak yatim ni terpalit kan. InsyaAllah sekurang-kurangnya bila kita sudah melahirkan dia orang ini, orang yang boleh membaca Al-Quran. Sebab sekarang ni kita akan tambah lagi ni, sebab ada lagi permohonan untuk masuk ni, lebih kurang dia orang ada 25 orang. Jadi 25 orang ni salah satunya, janganlah kata semua, tapi insya Allah dengan berkat izin Allah, mudah-mudahan anak ini akan dapat membaca Al-Quran dengan baik, membaca Al-Quran dengan hafaz, insya Allah mudah-mudahan. Itu sebenarnya tujuan dan matlamat kita. Insya Allah kita akan lahirkan insan yang ber-Al-Quran, hidupnya dalam Al-Quran, akhlaknya dengan Al-Quran, seperti mana akhlak Rasulullah SAW. Jadi ialah kita lah nanti. Sebab saya ini kalau untuk rayuan memohon bantuan ini macam tidak berapa tahun. Tidak berapa sebab Ustazah sudah biasa dengan usaha sendiri dari dulu, jadi agak segan untuk, dan juga mungkin kurang mahir pasal kemodenan punya multimedia, punya media sosial. Jadi tugas kamilah yang ada ilmu sikit pasal media sosial ni untuk sebarkan. Demi tujuannya, niatnya, nawaitu dia untuk anak-anak ni lah. Apa-apa Ustazah, itulah saya akhiri dengan kita punya berbual ni. Semoga semuanya berjaya dan kita dapat merealisasikan rumah anak yatim yang sedang kita bina ini. InsyaAllah ada juga yang membagi ni. Ada macam itu yang kita nampak itu, macam apa, batu-batu, bata dan itu semin itu ada orang bagi. Alhamdulillah. Allah yang membagi. Jadi saya senantiasa listkan itu nama-nama ialah. Boleh juga orang menderma dalam keadaan dalam bentuk atap, boleh ya Ustazah? Benda, itu yang kita alu-alukan. Okeylah Ustazah, ngam. Kita alu-alukan yang menderma benda ini. Maksudnya adalah teruslah diorang berurusan ke kedai-kedai yang mana diorang tahu. Jadi terus datang saja. Iya, diorang bayar sana, tinggal hantar jak kayu ke apa-apa di sini. Alhamdulillah Ustazah. InsyaAllah yang kita harapkan InsyaAllah itulah. Artinya berupa apa juga yang kita dibantu, InsyaAllah kita terima. Baik Ustazah, kalau ada masa Ustazah, kalau macam contoh apa kayu yang kurang, batu, listkan. Saya cuba shoutkan dekat Facebook
Manalah tahu kawan-kawan ni kaya-kaya ni kan. Ada orang yang hati luhur. Ada banyak. Sempurna. Orang sempurna ni pemurah banyak insya-Allah. Jadi orang tidak tahu mungkin. Tidak tahu. Dan baru-baru ini juga kita mungkin berkat daripada kita punya live hari itu yang pertama video tu. Jadi kita sudah didatangi mungkin daerah Sempurna, mungkin sudah tahu yang Ustaz David Liu pun datang, dia tengok video kita. Jadi memang itu saya anggap itu seperti mana kedatangan kita adalah anugerah daripada Allah. Allah jentik hati-hati ini untuk datang kemari. Allah jentik hati-hati mereka untuk melangkah kemari. Jadi mudah-mudahan langkah itu tadi akan menjadi rahmat, akan menjadi pahala, akan malaikat mencatat pahala tadi ini. Jadi Ustaz Ibn Liu terima kasih di atas bantuan. Di atas bantuan Ustaz, mudah-mudahan insya-Allah, mudah-mudahan kami memohon agar Ustaz sehat dalam sehat walafiat dan keluarga dan senantiasa dalam lindungan Allah dan terus membantu mana-mana orang yang memerlukan dan terus Allah izinkan kesehatan Ustaz. Dan Ustaz pada ketika itu dia membagi kami tunai jika untuk penonton kita memang dia bagi terus tunai RM 5.000. Alhamdulillah. Jadi alhamdulillah syukur tabarakallah tiada dapat kami bagikan janji, namun janji Allah lah pasti insyaallah. Mudah-mudahan membawa rahmat, mendatangkan kesehatan keafiatan seperti mana janji Allah. Sedekah itu adalah sedekah yang boleh mengubah takdir. InsyaAllah. Jadi takdir sama ada kita dikasih kaya kan. Macam-macam pelbagai. Bahagia senyum hari-hari pun satu pemberian tu. Yang paling besarnya itu artinya nikmat kesehatan. Nikmat kesehatan insyaAllah. Jadi terima kasih Pak. Terima kasih Ustazah. Senantiasa melihat kami lah ya. Terima kasih Ustazah. إلهي عبدك العاصي أتاك مقرا بذنوبي وقد دعاك فإن تغفر فأنت لذاك أهل وإن تترك فمن نرجو سواك إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم ذنوبي مثل أعداد رمالي وعمري ناقص كيف احتمالي فهب لي توبة
bukan daging. Ayam. فإنك Orang macam model dekat ni. غافر Okey, baiklah. الذنب Kurang pedas lah pakcik buat, kurang pedas. Mau daging tak? Okey, pakcik buat. Kalau ni ayam, pakcik buat setengah-setengah lah. Setengah ayam, setengah daging. Okey? Okey. Nanti pakcik masak. ذنوبي مثل أعدادي رمالي Daging. Baiklah, esok pakcik buat. Esok pakcik buat, pakcik masak sendiri. Okey, itulah tadi kita bersama dengan Ustazah Talfa mengetahui sejarah bagaimana hati beliau untuk membuka rumah ini memberi bantuan kepada orang tua dan juga anak yatim. So saya seru, saya harap kepada yang mampu, marilah kita bersama untuk menjayakan impian Ustazah untuk membantu anak yatim ini. Hanya Allah yang membantu jasa baik rakan-rakan di kawasan. Amin. Assalamualaikum. Itu rumah Irfan, bilik Irfan diorang mau buat kan? Belum siap lagi. Nanti ada sudah bilik sendiri ya. Sukakah ada bilik sendiri? Suka tak ada rumah baru nanti? Sukakah dapat rumah baru nanti? Alhamdulillah. احتمالي إلهي عبدك العاصي أتى